Dam maw Zomi, ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toih No hi. Ta kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuam a thupiang, leitung kimawlna thuthakte, tulai leitung tumging lam khuadakna le dahpihna cih teng kihel ding hi. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna thapiakna le panpihna hong piakhia teng. Khatna, Zogam Muizawl khuami Tedim khuapi pan US gam Missouri State Saint Louis khuapi a teng Pa Lian Khualte innkuan in dollar 100. Nihna, Zogam Tuithang khuami US gam Illinois State Rock Island khuapi a teng Tang Mang Lian Kim in dollar 100. Thumna, Zogam Phaiza khuami US gam Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Reverend Doctor Stephen Khaite innkuan in dollar 50. Ngana, Zogam Leilum pan US gam Washington State Seattle khuapi a teng Pa Pau Khan Khupte innkuan in dollar 50. Gukna, Zogam Saizang khuami US gam Washington DC area a teng Tang Mung Sawm Lian in dollar 100. Sagihna, Khampat khuami US gam Illinois State Moline khuapi a teng Pa Cin Lam Kap, Kap Note innkuan in dollar 150. Giatna, Zogam Anlang khuami Tedim khuapi pan US gam Oklahoma State Guymon khuapi a teng Pa Lian Kap Sangte innkuan in dollar 100. Kuana, Zogam Tongsial khuami Tedim khuapi pan US gam Chicago khuapi a teng Pa Neng Sian Lian, Pa Lian Tawngte innkuan in dollar 100 cih bangin hong piakhia uh ahih manin ZNTV pan lungdamna lianpi kong ko uh hi. Piakkhiatna khempeuh i biak Pasian in a zah 100 dongin hong thukik tek ta hen. News i gen mai-in online business advertisement khat en pak ni. Hello, i dam kim tek hiam? Tuni in ah business hoih mahmah khat tawh hong maiset nuam ing. Tuhun pen IT sang mahmah ta in ah, ulian naupang cih om lo in ah, online panin ah a tuamtuam maw, ei uk tek kisin in ah, kikan in ah, ki-en a, tua kawmkal ah sum ngahna lampi khat zong hawmsawn nuam ing. Tua na ukte zong nuamtaka hih kawm thei hi teh. Hih online business a hoihna pen pilna kingah, zum vai zong kitel in ah, computer thei nai lote din zong thei tuam in ah sum ngah lai. Ahi hangin ah Mangpau thei keng, siam keng ci lo in ah, na ut a leh hong kipanpih ding hi. Hun tampi tak bei a training sai a teng Zopau tawh ka bawl om hi. Na ut ding bek a kisam hi. Na ut taktak leh a tawntung in ah ko hong huh paisuak ding hi ung. Nang ut ding pen a thupi penpen hi. A lunglutte a ding in ah www.cingsenjobusiness.com ci inla, Google ah na search lecin tua panin ah na min le na Gmail tawh na sign up lecin, tua bek hi lo in ah dotnop tuamtuam a neite in ah kei personal ahi hih Facebook ah Messenger panin ah na ut bangbang te hong dong thei hi teh. Tua bek hi lo in ah ka seppihte kiangah zong na lut nopna na lut lecin amau hong panpih suak ding hi. Lungdam mahmah hi leh hanciam ni maw, a ut teng. Zogam CDM vai sum kaihkhopna maban zaksakna. A beisa February ni 1, 2021 ni a kipan Kawl galkapte in thuman lopi tawh gambup thuneihna a suhna tawh kisai-in Zogam, Tedim le Tonzang Township sunga om CDM a lut kumpi nasem hamsatna a tuakte panpih theih nading ngimna tawh US gam sungah ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei-in tuni ciang mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 119 in mapang khawmin a sumin dollar 26,550 kingah ta hi. Hih i sum kaihkhopte sung pan dollar 20,000 a beisa February 23, 2021 ni-in Global Zomi Alliance, GZA tungah kikhak ta hi. Don kawmkawm le khak kithuah toto dinga Tedim le Tonzang khua a om hih vai a mapang Zomi CSO tuamtuamte le khua tuamtuama om makaite tungtawnin kizekkhia ding hi. CDM lutna hangin hamsatna a tuak huh le panpih huaiten ahih kei leh tua bang panpih huai a thei kha peuhmah in direct in ZNTV director tungah zong thu hong puak nong zaksak nadingun kong ngen uh hi. Tua saziante a mun a muala om makaite kiangah hong kikhak sawnsak ding hi. galkap kumpi thuneihna a beizawh nading mapanna ah CDM movement pen a muibun pen ding mapanna ahih manin leitung bupa om Zomiten thupi simin i hanciam tek ding ZNTV panin i kihanthawn hi. Zogam sunga om kumpi nasem khempeuh in zong mailam thu saupi ngaihsutna tawh hih movement ah lungkia het loin nong kihel nadingun ong zawn phapha ung. Leitung bupa om Zomipih tengin na hamsatnate uh ong kitheihpihin hih theih tawpin ong kipuakpih ding hi. Hih tawh kisai US gam sung pan a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone Viber nambat 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh kithuza in kipia thei den ding hi. Tedim ICU a ding sum kaihkhopna maban. Zomite khuapi Tedim zatopi ah ICU le a kisam generator, oxygen plant khat i neih zawh nading leitung bupa om Zomiten hanciamin sum a kikaihkhop laitak hi-in US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei a, tuni ciang mimal, biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 153 in ma pangkhawm khinin a sumin dollar 24,821 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone Viber nambat 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh kithuza in kipia thei den ding hi. Hih sum kaihkhopna tawh kisai ong tung ding March kha bei 2021 ni ciangin kikhawl kihial bawl ta ding hi. US gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Whirlpool zanlam sem ding mi 32 kideih beh. Nai tha dollar 15. Nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding a munah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Khai phone nambat 9182006184 ah huhna kingen thei den ding hi. Inn zuak inn lei nuamte a ding thumanpha. US gam Zomite i lomten penna khuapite lakah khat ahi Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Zomi nu le pa, u le naute sungah inn lei nuam le inn zuak kik nuam na om uh leh kamphen kisam loin inn zuak inn leih theihna license kumpi tung pan phalna a kicing takin 2015 kumin a ngah le kum 6 experience a nei khin hih lamsang kiva le a siam mahmah le deihsakna tawh a thuah Pu Andrew Mung tawh thu na kiza le uh cin a man a kipat pan a tawp dong ong huh ong panpih lian dingin a mansa in om den hi. Kizop nading phone nambat 270-938-4991 le email amung@kw.com le Zoom address 1550 Western Street, Bowling Green, KY 42104. Office phone nambat 270-782-1811, fax 270-782-3260 tawh thu kiza in kihopih thei den ding hi. Bowling Green khuapi sunga teng Zomi a kuamah peuh in tha pia in i zot ciat nading ZNTV panin kong hanthawn uh hi. Zomi PhD ngahthak lungdampihna. Zogam Phaiza khuami Thiantaji khua pan US gam Kentucky State Bowling Green khuapi a teng le Revival AG pawlpi kemsia khat ahi Reverend Stephen Khai in Indiana State Newburgh khuapi a om Newburgh Theological Seminary sang panin tulai khuahun sia hun hoih lo kawmkal ah Pasian thupha le ama hanciamna tawh Doctor of Philosophy in Christian Education lukhu nelkai hong ngahna hangin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in a neih lai mabante ah gualzawhna hong musak toto lai ta hen. Zogam thuthang. Tedim ah Zomi Nam Ni lungphona kinei. Tedim khuapi ah a 73 kum cin Zomi Nam Ni in Sakollam veng Kamhau tualpi ah mipi kituah in Khe tawh Myukmah veng Naitaupi mai ah Zomi Nam Ni bawlkawmin mi 1500 val in lungphona kinei hi. Hih hun sungah Rev. Dr. Thuam Khan Thang in Zomi Nam Ni tawh kisai thugenna nei hi. Pi Kam Khan Dim in CDM a thupit zia genna hong nei hi. Mipi in Zogam lapi sakna kinei hi. Sia Cin Boih in Kawlgam vai theihhuai thumanpha tuamtuam genna hong neih khit ciangin Zogam lapi dawng khat mipi in kisa hi. Tawpna thungetna Rev. Dr. Thuam Khan Thang thupha piakna tawh hunte nuamtakin kizo hi. CDM lutte panpih nading a limsoihte zuak. Zogam Lailo khuami Tedim khuapi Sakollam venga teng Zomi khangthak limsoih siam khat ahi Tang Thawn Kim in a khut ngiat tawh a limsoih pawlkhat zuak dingin tangko khia hi. Hih a zuakna pan sum ngah khempeuh Tedim khuapi a CDM ah a kihel kumpi nasemte tungah piakhia ding ci hi. A limsoihte nuai-ah a zaina le a manzah kigelh pah ding hi. Hih news i gen ciangciang a limsoih zuak ding a neih 15 lakah sagih kilei khin khawng khinta cih zong kiza beh hi. Tang Thawn Kim pen Mandalay khuapi National University of Art and Culture sangah limsoih kum 4 a sin laitak khangno muanhuai mahmah khat ahi hi. Ama pianpih a u numei u pen Nu Dim San Kim pen UEC Tedim ah makaipi hi-in tu laitak galkapten ong matsak laitak uh zong ahi hi. Tua lo a u numei a dang thum zong nurse a sem uh hi-in Falam pan khat le Tedim zato pan nih hi-in galkap khutnuai ah na sem nuam lo uh ahih manin a vekun nasep uh a tawlngak laitak uh zong ahi hi. Amau unau sungah a u pen nihna USA teng Pa Kap Lian le Nu Deih Lun, Don Nu te innkuan zong ZNTV i patkhiat zawh nading huhna ong pia den main sponsor te uh ahi hi. Hih ci bangin innkuan ah a kipiakkhiatna hangun ZNTV pan zahtakna lianpi i pia hi. Tang Thawn Kim a hopih nuam peuhmah in phone number bem 9774628113 le Facebook Thawn Kim panin kithuza in kihopih thei ding hi. Hih ci banga a kipiakkhiatnate uh i biak Pasian in ong guaksuaksak kei ta hen. Tedim khuazang bup in antangin thungetkhopna nei. Tedim khuapi ah February 22 ni-in Tedim Christian Fellowship makaihna tawh zingsang nai 8 le lang pan 11 le lang ciang Kawlgam bup ading antangin thungetkhopna Sakollam veng Kamhau tualpi ah mipi 3000 val in nei thei uh a, khuazang bup kithutuak takin sumbuk sai khempeuh kikhak hi. Sia Za Min hun uk semin Rev. Dr. Thuam Khan Thang, Rev. Suan Khan Mung, Rev. Nang Lian Kap, Rev. En Za Sing, Tedim Zomus makaipi Sia Teng Khaite in Pasian thugenna le thungetna makaihna nei uh hi. Hih thungetkhopna ah galkap kumpi ukna a bei zawh baih nading, gam makai kumpite a suahtak baih nading, Kawlgam ulian khempeuh lakah thu um mi Pasian hong piak nading, khangnote guihtheih khamtheih a zat nawn loh nading, nai 24 mei ngah baih zawh nading, khuazang bupin dawn ding tui kicing takin ngah zawh nading cih teng khitui naptui luangin Pasian maipha zonna kinei khawm thei a, hunzatna khempeuh lawhcing tak le nuam takin kizo thei hi. Tedim khuapi camp bit ding kipawlna kiphuan. Tedim khuapi ah gamsung buaina hangin guta migilote zawhthawhna pan a dal dingin mipi a camp bit kipawlna khat a beisa February 20, 2021 ni-in phuankhia uh hi. Hih kipawlna in galkap ukna a bei masiah vaipuak lai-in khuasung camp bit ding cih ahi hi. Tedim khuasunga om nu le pate tung nitak nai 10 pan zingsang nai 4 dong vakkhiat loh ding tangko uh hi. Hih khuasung camp bit kipawlna ah khangnote kipiakhia uh a, February 22 a kipan nitak nai 7 pan nitak nai 8 le lang ciang Tedim khuasung veng khempeuh ah cycle tawh vak kawikawi in mipi vanna nei thei uh hi. Chin State ah a masa pen. Chin State khuapi Khalkha khuapi ah palik police a sem a om laitak Pa Pau Kim Sing in galkap ukna nuai-ah na sem nuam nawn lo ahih manin mipi lampang dingin a beisa February 24, 2021 ni-in Khalkha khuapi a om district palik zum ah CDM a lut nading vai zum ah official in laikhia cih thu kiza hi. Chin State bup palikte lakah CDM a lut masa pen hi dingin kiciamteh hi. Hih ci banga hangsan takin khentatna ong nei i sanggampa ZNTV panin zahtakna lianpi i pia hi. Amah le a innkuanpihte a ding lauhuaina le thunawngkai tuamtuam a om loh nading thungetna tawh phawk ciat ni. Tuithang le Haicin khua ah lungphona kinei. Galkap tapong kumpi deih lohna hangin Tedim gamhuam Tuithang khua ah a 73 kum cin Zomi Nam Ni in siamsinsang naupangte makaihna tawh nasiatakin lungphona nei uh hi. Tonzang gamhuam Haicin khua ah zong khuazang bupin galkap ukna deih loh lungphona nei uh a, naupangte nangawn in Min Aung Hlaing si mai hen cih poster tawh lungphona nei uh hi. Tonzang khuapi ah thungetkhopna kinei. A beisa February 25, 2021 ni-in Tonzang khuapi sunga om pawlpi namcin kipawlkhopna Tonzang Christian Fellowship, TCF makaihna tawh Chin Suaipi Hall mai-ah zingsang nai 8 pan 11 ciang Kawlgam a ding thungetkhopna hun thupi takin bawl uh hi. Hih hunah pawlpi namkim pan pastor-te, father-te le mipi a kihel vekpi in 100 valpha ci uh hi. Tua ni mah in zong Tedim gam Kapte khua ah zong gambup a ding mipi thungetkhopna kinei cih thu Tedim Post Media tungtawnin kiza hi. Mizo gam ah United for Democratic Myanmar kiphuan. Mizo gam pan Kawlgam vai sepkhiat zawh nading NGO United for Democratic Myanmar, UDM ci-in February 22 ni-in Mizo gam a om Kawlgam mite le NGO te kipawlin phuankhia uh hi. Hih kipawlna in Mizo gam tualsung mi NGO te tawh kipawlkhawmin sepkhiat ding tampi nei uh hi. Kawlgam pan gambuaina hangin galtai hong om le Mizo gam kumpi in phalna hong piak nading kumpi zum phung dong a kisap le gen sawm ung. CDM ah a kihelte a ding zong huhzawh nading fund zon sawm ung ci-in makaiten gen uh hi. Lamka ah Zomi Nam Ni nuamtak kibawl. India gam Manipur State New Lamka ah a 73 kum cin Zomi Nam Ni, Zomi Council, ZC makaihna tawh February 20 ni zingsang nai 8 le lang hunin nuamtakin kibawl thei cih thu kiza hi. Zomi Council Secretary Pu Khoi Min Thang, Pu John K Ngaihte, Chairman of Zomi Council in Zomi Nam Ni puanlapna nei-in keynote address hun zang hi. Presidential message a sim khit ciangin Dr. T. Awn Za Gen i gelh Ka Ngaih Zo Lei Aw cih laibu honna Pu Kenneth Muan, Vice President of Zomi Council in nei hi. Zomi lasiam Nu Linda in Ka Ngaih Zo Lei Aw cih gamngaihna lasak la sa-in mipite lungsim khoih zo mahmah hi. Reverend Dr. Pum Za Thang Tawmbing in Zomite a ding thungetna nei hi. Pu L B Sona, ex-chairman of Zomi Council le Pu Vung Za Gin Valte, Honourable Minister, TA and Hills, Transport and GAD in thugenna tomno nei uh hi. Hun man ciangin ankuang umkhopna kinei a, a 73 kum cin Zomi Nam Ni nuamtak kizo thei ci-in Pu Zam Khan in social media ah gen hi. Chin State ah GAD zum kumpi nasem zavalte tawmvei kikhawlsak. Galkap tapong kumpi ukna deih loin CDM tawh lungphona a kihel Chin State khuapi pawlkhat ah GAD zum kumpi nasem zavalte galkap council in tawmvei khawlsakna laipia cih thu kiza hi. February 23 ni ciang Chin State ah CDM a lut kumpi nasem tawmvei a kikhawlsak teng Hakha khuapi state zum pan 62, district zum pan 18, township zum pan 36, Thantlang pan 18, Khaikam pan li, Tonzang pan 12, Mindat pan 22, a kigawm mi mimal 172 val pha hi. Hih thu hangin kumpi nasemte lau-in zumkah kik sawm lo uh a, mipi teel kumpi a kah madong zumkah loh ding, CDM lut ding, 100% za a za khensat zaw uh hi. CDM muibun lua ahih manin galkap council in kumpi nasemte zumkah kik theih nading laiphuangkhia in sawl uh hi mah taleh kuaman zuih sawm tuan lo cih thu kiza hi. Galkap seh hausate nial un ci-in CRPH in gen. Galkap council ah in a teel veng hausa, khua hausa vaipuak late na nial un ci-in Chin State CRPH in February 21 ni-in laiphuangkhia uh hi. NLD kumpi huna hausate munah galkap tapongte teel hausate mipi in na nial un. veng, khua le tui kumpi nasem a nawngkaisak dingin galkap in hong koih ding hi ci-in Chin State CRPH in gen hi. Chin State ah February 23 ni ciang galkap council in hausate a khawlsak om nai lo ci uh hi. Inn 60, inn 600 khempeuh in galkap council in hong teel zongin nial un ci-in CRPH in tangko hi. Chin State ulian teng kiman lai. Chin State CM Lian Luai, Minister pawlkhat le Hluttaw Speaker te galkap tapong in man lai uh a, a dang Minister te amau inn ciat ah inn sung thongkia bangin koih uh hi. CM Pu Lian Luai, U So Thet, Pu Phui A, Pu Zo Bawi, Pu Teih Thang te galkap len ah khumcip uh hi. Pu Pau Lun Min Thang, Pu Suai Tiau, Pu Mang Hen Dal le Pu Wi Kaw te Hakha khuapi amau omna Minister inn ciat ah pusuak loin khumcip lai uh hi. Tua bek tham loin Chin State bup khuapi khempeuh ah election president le secretary teng a kigawm 25 bang galkap tapong in manin khahkhia nai lo uh hi. UN palai dingin Dr. Sasa kiteel. Chin State Matupi gamhuam Lailenpi khuami Dr. Sasa in UN ah Kawlgam tangmi dingin February 22, 2021 ni-in Pyidaungsu Hluttaw Vaikinla Committee CRPH in teel hi. UN, USA le EU gamlian tengin NLD party pen kumpi in ciamteh ahih manin Kawlgam tangmi UN palai dingin Dr. Sasa a kiteel ahi hi. UN zumah galkapte sawltak Mintu pen UN in sang loin ciahkiksak uh hi. Kawlgam thuthang. Yakhai CM in thongah hong koih zaw un ci-in gen. Galkap Council in February ni 1 ni-in Yakhai CM U Ni Puh man uh a, February ni 3 ni-in khah kik hi. February ni 9 ni-in social media ah mipite tungah genna a neih khit zawh February ni 10 ni-in galkap tapongte in man kik uh hi. February 22 ni-in mawhna nei lopi in Sittwe thukhen zumah video conference tawh thusitna nei uh hi. Yakhai CM U Ni Puh in galkap lenah nong koih uh sang thong sungah hong koih zaw un ci-in ngen hi. March kha ni 4 ni-in thukhen zumah thukhenna om kik ding ci uh hi. Naypyidaw ah mi nga kiman. Naypyidaw khuapi ah February 22 ni lungphona nei mipite, galkapte le palikte in sabenin beng uh a, engineer mi nga le a dang mi 20 man uh hi. Naypyidaw ah zingsang nai 8 in mipi in lungphona nei uh a, zingsang 11 hun pawl mipite a ciah laitak palik le galkapte in zandel in man uh hi. Gam tuamtuam tawh kizom ding U Tin Lin Aung kiteel. Pyidaungsu Hluttaw Vaikin Committee, CRPH in gam tuamtuam tawh kizom ding Kawlgam palai U Tin Lin Aung teel uh hi. U Tin Lin Aung pen USA Maryland State a teng ahi hi. A suahna khualui pen Irrawaddy gamkhen Ngiaungdong khuapi a teng mi khat ahi hi. Yangon University sangnaupang makai khat ahihna hangin thong kum 7 kikhia ngei khat ahi hi. 2007 kum phungzite lungpho Shwewa Tawlanyi hun sung gamdangah tai-in 2008 kumin US gam tung hi. USA Maryland University pan Computer Network le Security buaih ngah a, Network le Security lam ulianza tawh Maryland ah a sep laitak ahi hi. February 22, 2021 ni a kipan ama omna Maryland pan gam tuamtuam tawh kizopna zum hongin vaipuaklakna kipan ta ding ci-in CRPH in gen hi. Yakhai ah sang kihong. Galkap Council deih loin Kawlgam mun khempeuh ah a kibuai mahmah laitak Yakhai State ah sang hong dingin galkap tapongte in thupiakna hangin Sittwe khuapi ah February 22 a kipan sang hong ta uh hi. Sang hon ni-in siasiamahte pawlkhat kah napi-in sang naupang khat zong kah lo hi. Tungsiahte hong sawlna bangin laisinna khan sungteng COVID-19 thukhun tawh kizui-in a puahkhol hi ung ci-in siamahte in gen hi. Sittwe khuapi pilsinna zumin sang kah lo siasiamah siazin zingsang nai 10 lapin hong puak un ci-in gen hi. Galkap Council in Yakhai State bup ah sang honsak sawm hi. Kawlgam ah sang hon hun June kha hi mah taleh February kha in kihong ahih manin Kawlgam tangthu ah sang hon hun lopi a sang a kihong a khatveina suak hi. CDM lungphona hangin mi 32 kimat sawm. Kawlgam ah galkap council in CDM lungphona a kihel a hanthawn mi 32 bang mat sawm hi ci-in thongkiate a huh a kem AAPP in gen hi. CDM lungphona hangin a kimat sawm mi 32 lakah 88 makai Min Ko Naing, Ji Min, video kineihsiam minthang Lu Min, PTU Director Y Ku Pauk, Na Ji, lasiam minthang Anaga Mawng Mawng E, Pan Se Lu cih teng le NLD party pan mi pawlkhat kihel uh hi. Mi 32 val mat ding a tangko lakah Lu Min bek February 20 ni-in man zo uh hi. Galkap tapong hong khankhit zawh Kawlgam ah a kiman mi 600 val phata hi ci-in AAPP in tangko hi. NCA in galkap council tawh kizopna khawl. Galkap council in gambup mualtung mi thautawite tawh NCA thukimna palsat uh ahih manin galkap tapongte tawh gamvai kikupna maban a hun ciangtan om loin khawlsuak ung ci-in mualtung mi thautawi kipawlna pawl 10 in February 20 ni-in Zoom meeting pan gencianna nei uh hi. NCA thukimna sungah mipite sukkhak loh ding cih le zawhthawh thu tawh gamta lo ding cih thukimna om hi napi-in galkap tapongte in NCA thukimna palsat khin uh hi ci-in NCA makaite in gen hi. NCA ah KNU, RCSS, ABSDP, CNF, NMSP, ALP, PNLO cih teng le a dang pawlkhat kihel uh hi. Kamciamna palsat hi ci-in CRPH in mawhsak. Kawl galkap council in 2008 thukhun, gam tuamtuam thukhun, mihing hamphatna, kepbitna le UN tawh a kiciamte palsat hi ci-in Pyidaungsu Hluttaw vaikinla committee in nasiatakin mawhsakna lai phuangkhia uh hi. A matte uh upadi thukhun om bangin a kizuih theih loh banah mihingte hamphatna zuih ding thukhunte palsat uh hi ci-in Pyidaungsu Hluttaw vaikinla committee in a tangkona ah pulak hi. President U Win Myint, State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi a kipan gam makaite, CDM lungphona a kihelte le kumpi nasemte amau khasum bangin huh ding CRPH in vaihawm. Galkap Council kumpi deihlohna hangin CDM a lut kumpi nasemte khempeuh amau khasum sanzah tawh huh ding vaihawmna om hi ci-in CRPH in tangko uh hi. Tulaitak gamkhen le gamkei a om khuapi khempeuh ah CDM lut mi phazah February kha beima a nunung penin a kikaihkhop laitak hi ci-in CRPH in gen hi. CDM lut taktakte sayen a manin ngah theih nadingin CDM supporting team te in kaikhawmin hong puak un ci-in Pyidaungsu Hluttaw vaikinla committee in gen hi. February 13 ni ciang CDM a ding mipi piakkhiat ceteng 23000 kingah ta hi ci-in CRPH in gen hi. Kha nih sungin namgim tui bei thei ding. Gamdang pan Kawlgam ah namgim tui puakna khawlta ahih manin kha nih sungin namgim tui beita thei ding hi ci-in Reuters in gen hi. Kawlgam a om bankte le kumpi zum nasemte nasep kizom nawn lo ahih manin gamdang pan Kawlgam ah namgim tui a khaih siang set neu lua ahih manin gamdang pan a khaih siangsa namgim tui 98% bang Kawlgam in a lei det ahi hi. Sumbawlna khempeuh khawlcip dektak ta a, kumpi zum khempeuh zum kikah nawn lo ahih manin sumbawlna le ban nasep zawmsak zo mahmah hi ci-in Reuters in gen hi. Gam thukhun galkap tapongte in bawl. Kawlgam ah galtun dinga hanthawn a semkhawmte le gamsung gampuat tawh kizomin galkap tapong hepkhiat dinga hanciamte thuak ding upadi thukhunte Dr. Salai Ngun Cung Lian hangin Min Aung Hlaing in puahphatna nei-in suaikai hi. Galkapte muhdahna tawh a gensiate thong kum 7 pan kum 20 kia ding hi. Galkap tapongte sepkhiatna a nawngkaisakte thong kum 20 kia ding hi. Mipi ngetna tungtawnin US President Joe Biden in a beisa hunin gawt dingin pulak hi. Hih thupiang teng hangin a kiginkholhna in Min Aung Hlaing in hih upadi thukhunte a bawlpha hi dingin kigen hi. Galkap Council tung World Anonymous hacker te in do ding tangko. Leitung bup a tu dong kuamah theihkhiat zawh loh World Anonymous Hacker Group in a beisa February 17 ni a kipan Kawlgam mi khempeuh tungah ko zong no tawh a kibangin hong pangkhawm ung. Min Aung Hlaing aw, ko sepkhiatnate hong en in ci-in Twitter pan a tangko khiat mah bangin February 22 a kipan sem takpi ta uh hi. Kawlgam Central Bank le President website-te khakcipsakin tawlkhat khit ciang honsak kik pan uh hi. Ko a sawt loin galkap media website Disinfo-te a kipan website tampi khak ding ngim lai ung. GitHub website pan lungphona nei mipite a kibawlsiatnate khempeuh website ah ka koih ding uh a, leitung bupin a theih dingin kizelsak ding hi ung. Galkap le palikte gamtatna a hun lapin mi tampi theih ding hawmkhia ung ci-in gen uh hi. UN ah Kawl galkapte palai khat piangthak. February 26, 2021, New York khuapi UN headquarter ah a kibawl UN meeting ah Kawl galkapte paisak Kawlgam mi palai ahi U Kyaw Myo Tun in Kawl galkapte lamah pang loin mipi lam CRPH te tawh mapang khawm dingin UN Zoom meeting a neihna uh ah genkhia hi. Hih ci bangin mipite deihsakna tawh a semkhia U Kyaw Myo Tun, ZNTV panin zahtakna lianpi i pia hi. Please allow me to speak few words in Myanmar. မင်္ဂလာပါ။ ညီကိုမောင်နှမများနဲ့ သွေးချင်းညီနောင်သားချင်းများခင်ဗျာ။ မိမိတို့ဆောင်ရွက်နေတဲ့ စစ်တပ်အာဏာသိမ်းမှု ချက်ချင်းအဆုံးသတ်ရေး၊ မိမိတို့ခေါင်းဆောင် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်၊ သမ္မတကြီးဦးဝင်းမြင့်နဲ့ အခြားမတရားထိန်းသိမ်းခံထားရသူများ ချက်ချင်းလွှတ်ပေးရေး၊ နိုင်ငံတော်အာဏာ ပြည်သူ့ထံပြန်လည်ရရှိရေး၊ ဒီမိုကရေစီပြန်လည်ရရှိရေးနဲ့ ဒီမိုကရက်တစ်ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စုတည်ထောင်ရေး၊ ဒီအရေးတော်ပုံကြီးအောင်မြင်ရေးကို မိမိတို့အလွှာအသီးသီးမှ ပြည်သူပြည်သားများအားလုံး စည်းစည်းလုံးလုံး ညီညီညွတ်ညွတ်နဲ့ အတူတကွ လက်တွဲဆောင်ရွက်နေတာကို အထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ ဆက်လက်ဆောင်ရွက်သွားကြဖို့ကိုလည်း မေတ္တာရပ်ခံတိုက်တွန်းအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ဒီအရေးတော်ပုံ မုချအောင်မြင်ရမည်ဖြစ်ပါတယ်။ ပြည်သူသာအဓိကပါ။ အရေးတော်ပုံ အောင်ရမည်။ And thank you, Mr. President. Rohingya te huh ding vai UN in gen. Bangladesh tuipi maitanga om tembaw tungah tuangin an nek ding a nei lo Rohingya te huh in honkhia un ci-in UNHCR in February 22 ni-in gen hi. Hih a cimawh a dongtuak Rohingya te Bangladesh pan a paikhiat zawh ni 10 phata uh a, tembaw engine siatna hangin tuipi tungah haksat gentheihna tampi thuak uh hi. Gilkial le dangtak lua uh ahih manin pawlkhat in sih lawh uh hi. Bangladesh kumpi in hih Rohingya te paikhiat lam ka thei kha kei uh hi ci-in dawng kik hi. Russia in huh ci-in Moscow media in gen. Russia in Kawl galkapte huhna pia lai hi ci-in Moscow Times in February 17 ni-in pulak hi. Thuneihna lak kik sung Russia bawl tengkate zangin khuapi pawlkhat ah Min Aung Hlaing in zang hi. Galkap tapong in kumpi thuneihna a lak ma-in Russia galkap mangpi a lianpen nihna Sergei Shoigu Kawlgam hong pai-in thautangpi rocket, drone, mawtaw le radar van pawlkhatte huh ding thukimna bawl khin uh hi. Min Aung Hlaing Russia ah gukvei hong pai khin hi ci-in Moscow Times in gen hi. Norway ah antangin lungphona nei. Galkap tapongte cih bangin internet khaktanna ah kihel kei un ci-in Norway gam Oslo khuapi a teng Telenor zum phungpi ah Norway gam a teng Kawlgam mi khangno numei nih in February 20 ni-in antangin lungphona nei uh hi. Hih numeino tegel in February 15 ni a kipan 20 ni dong antangin lungphona nei uh hi ci-in Norway media in gen uh hi. World Bank President in gen. World Bank in galkap thuneihna a om zawh Kawlgamte tawh kizopna kidop mahmah kulta ding hi ci-in World Bank President David Malpass in pulak hi. Mailamah kidawmtakin kizopna bawl kul ding hi. Mun tuamtuam pan khantoh zawh nading sum leitawi piak dingte zong bangmah vaihawm thak om nawn lo hi. Share neite lamhelhna dungzui-in kalsuan kul phot ding hi ci-in President Malpass in gen hi. Malaysia pan Kawlgam mi thongkiate kipua kik ta. Malaysia gama om Kawlgam mi thongkia 1200te lak pan mi 1086te February 23 ni-in Kawl galkapte in galkap tembaw thum tawh la-in ciahpih ta uh hi. Kawlgam sung gamvai khuahun hoih loh luatna hangin UN le Mali kumpi kiho himah leh Kawl galkapte in ciahpih veve uh hi. Hih vai khawl phot dingin Malaysia gam Kuala Lumpur thukhen zum in thu pia napi-in Mali immigration zumte in awlmawh loin puak kik veve uh hi. Leitung kimawlna thuthakte. Thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthak. Melbourne Park, Australia tennis kimawlna Australia Open pen February 20, 2021 Zomi Nam ni-in numei final ah Ann Oscar le J Brandy nasia takin kimawl uh a, Ann Oscar in set nih a kizomin zosuak ahih manin 2021 Australia Open numei tennis siampen hihna champion hong ngah hi. Pasal tennis. Australia Open tennis 2021 pasal lamah N Djokovic le D Medvedev te in a beisa February 21, 2021 ni-in kimawl uh a, N Djokovic in set thum a kizomin zosuak ahih manin 2021 Australia Open tennis pasal siampen khatna hong ngah hi. Numei tukpeng thuthak. She Believes Cup. Hih numeite tukpeng kimawlna pen leitungah a siampen top 4 te kimawlna hi a, tukuma pen February 18, 2021 ni-in Orlando City, Florida, USA ah kipan hi. Hih kimawlna ah gam li team li kihelin Argentina, Canada, Brazil le USA te hi uh hi. Group stage match 1 of 3, February 18, 2021 ni-in USA le Canada kimawlin USA in khat bem tawh zo uh hi. February 21, 2021 ni-in USA le Brazil te kimawl kik uh a, USA in nih bem tawh Brazil zo kik uh hi. February 24, 2021 in USA le Argentina te kimawl leuleu uh a, USA in guk khat tawh zo leuleu uh hi. USA numei tukpeng team ten a suihpih khempeuh uh lelh nei loin zosuak uh ahih manin She Believes Cup i a li veina fourth title hong ngah uh hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna. Thupuak Pu Jacob Mungta. Zenlian Music Academy LLC vaizaksakna. Zomi sungah lead guitar tum siam a minthang mahmah Zenlian in ama sinkhak le a theihnate laibu tungtawnin hilhna online class hong ding ci hi. Class pen nam thum hi phot ding a, khatna foundation class, nihna intermediate class, thumna advanced class cih teng hi ding hi. A masa in foundation course tawh March kha ni 1 ni-in kipan ta ding hi. Step by Step Guitar Method, Ronnie Lee laibu free hi-in laibu tawh kisin masa ding a, kum 7 pan a tungsiah hileh kituak pen hi. March kha sung promotion ni khat dollar 15 hi ding a, April kha pan dollar 20 hi-in khangto nawn lo ding hi. A sin nuam khempeuh in phone le text 443-739-0566, email zenlianmusic@gmail.com le Facebook pan zong kisam kitext thei ding hi. Zomi Nam Ni lungphona. February 20 Zomi Nam Ni in Zomi sungah namke ahi Hakha, Falam, Matupi, Mindat, Tedim cihte kigawm khawmin Zangkong khualai lungphona ah lasakna le lungdeih pholakna va nei thei uh hi. Hih Zomi Nam Ni lungphona ah David Lai, Benjamin Sum, Yoki, Salai Ti Lian, Ni Len cihte va kihel thei uh a, khamtung Zo zukhum mahmah phelkhai khat dawn leng tawldam, tua in Zo ngeina khat hi cih la sa uh hi. Yaza Ne Win in gen. A beisa February 23 ni-in Zangkong Tekatu Yeihta Lantit lungphona ah mipite le kineihsiam lasiam tampi kihelin Yaza Ne Win le a sanggamnu Hema Ne Win te zong va kihel uh thei uh hi. Kawlgam mi awn 50te deihna na suksiat khak uh leh na khial mahmah ding uh hi. Tuhun pen 88 hun lai dan hi nawn lo hi. Democracy a kingah kik masiah ka khawl kei ding uh hi, ci-in kineihsiam Yazani Win in hangtakin genkhia hi. Khona Phih Nih Nge instrumental version. Zan khuamial hong bei leh zingkhua hong vak ta dinga lametna tawh kalsuan leng gualzawhna i ngah ding hi. Lam haksa himah leh lungkia loin ma nawt in nih nge aw cih la tumging zut siam Zaw Min Htut, Sit San Maung, Boy, Yan Nai le Zaw Lat cih teng kipawlin instrumental version tawh tumkhawm uh hi. Hih Mih Nge instrumental version tumna ah bass Khin Maung Tan, drum Wei Phiu, keyboard Phu Zaw cihte zong kihel thei uh hi. Hih laphuak pen Ko Ne Win hi-in Khin Maung Tu in sa hi. A beisa kum 10 valin galkap thuneite in Pi Suu Kyi a innphual ah a khumcip lai hun peka hong bawlkhiat uh la khat ahi hi. Pa Thang Khan Maung hong nusiat dahpihna. Zogam Mualnuam khuami US gam Atlanta khuapi a teng Pa Thang Khan Maung kum 61, Gualnam beh in a beisa February 16, 2021 ni-in pumpi damlohna tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Pa Maung Luang Hong zong a beisa February 20, 2021 ni-in Christ Mission Church, CMC pawlpite makaihna tawh Reverend Pau Cin Thang in vuina nei khinta hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap, a zi le a ta teng, tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong piaksak ta hen. Tang Vung Suan Thang, Thangkolh hong nusiat dahpihna. Zogam Keizang khuami, Jacksonville, Florida a teng Tang Vung Suan Thang, Thangkolh, kum 47, Suante beh in a beisa February 16, 2021 ni-in sin le kal natna tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Ama Luang Hawm zong a beisa February 24, 2021 ni-in Catholic pawlpite ngeina tawh vuina kinei khinta hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng a khuangai khempeuh i biak Pasian in hehnepna bucing hong piaksak ta hen. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV hong panpih, tha hong pia khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciatah i biak Pasian in hong kembit ciat ta hen. Kei ka min Toih Ni hi.